Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, gơmơi bưp tui ayŏng adơi gơmơi kiăng yơh lĕ grăp hrơi mông mơdah kơ ană ƀuôn sang. Ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi rơngot hning ayŏng adơi ƀuôn sang plơi pla ta lĕ hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi hơdip ană čar kơmar ta ră anai. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơbui ayŏng adơi ah, mơi hmâo mơta kơt ôh djru kơ ayŏng adơi plơi pla ta hăng tơlơi mơdah grăp hrơi mông ană ƀuôn sang ta kơsem dlăng hăng tơlơi rŭng răng ƀơi lŏn ala anai. Anŭn tơlơi pă adơi kâo kiăng tơña ih biă ră anai kơnuk kơna Yuan hăng ană ƀuôn sang ih ră anai hiư̆m pă tui ih ƀuh lĕ, hmâo tơlơi đăp năng mơ̆ hă? Mă mơ̆ng tơlơi lơ 1 blan 1 thŭn 2024 anai lĕ, hmâo tơlơi đăp năng mơ̆, ƀôdah hmâo tơlơi rŭng răng mơsĕ thŭn đăp mơ̆? Kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi tơmŭn ƀuôn sang. Anŭn tơlơi ta mơthưr mơtiah đĭ anai rĭm hrơi mông anai. Tơlơi ta yua kơ ta ƀuh ih, Yuan ƀu hmâo tơlơi mơplih yơh kơ ană ƀuôn sang. Ƀuôn sang lu lu yơh kơ ƀuh hrơi, lĕ hrơi, ayŏng adơi lu lu yơh ană plơi pla. Tơlơi ta čang lĕ anăn rơngot mơ̆n, ta lĕ čang lĕ pô anŭn ta ƀuh yơh ƀơi lŏn ala dăp ngơ dih. Tơlơi Yuan ngă anŭn. Samơ̆ anai đa ñu hmâo mơ̆ Yuan đa ñu lĕ, lĕ ta đa hmâo anŏ xuyên tạc đa lĕ anŏ gai roi, lĕ lu tơlơi lĕ ngă lĕ anai dih. Yua ta ôh, yua mơi ayŏng adơi ƀuôn sang. Lĕ tơhmâo Yuan nao, mơi tơhmâo ngă ƀai anai, mơi tơhmâo lĕ ƀai anai. Tơm anai anŏ Yuan ngă anŭn hrup anŭn mơ̆ kơ lĕ. Anai Yuan anŏ ngă ƀuôn sang hrup anŭn mơ̆ kơ brui. Mơi kơ tơhmâo xuyên tạc mơ̆ čô mơi kơ. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo tŭn ơi yă ta hlâo. Pin mơ̆ tơm đuaĭ hrup anai lĕ. Pin tơhmâo dŏ anŏ mơthưr hĭ anai lĕ. Anai kơ pơđam ta, ƀing met wa khua mơduôn ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih kơ đuaĭ đa, kơ đuaĭ kơdŏp ƀơi tơlơi, kơ ƀu thâo hmâo anŏ mơtiah đĭ, ƀu thâo brui đĭ ôh. Ƀơi ayŏng adơi ta đa anŭn kơ ka ƀu thâo ôh, ƀăng anŏ mơtiah YouTube anai, mơtiah brui đĭ tơlơi jih anai. Anŭn yơh. Pơtư rai, rai ta anai dơ̆ng kơ. Tơlơi anai tơlơi arăng lĕ tơlơi puai đuaĭ angin, tơlơi ngă bruă pơi wang, tơlơi lơbat mơ̆. Hăng tơngan anai. Hăng tơngan. Anai ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơlơi puai đuaĭ angin lĕ điện thoại ayŏng adơi ah. Brui ƀơi, ƀĕ kơ lĕ wĭt. Anŏ kơ jơlan kơ brui anai anŭn. Ƀơi tơlơi ƀơ̆ng huă lĕ pơi mơ̆ hăng wang lĕ. Ih ƀuh yơh. Anai lĕ tơlơi lơbat mơ̆ wĭt hăng tơngan anai dih thut ayŏng adơi ƀuôn sang. Kơ mơ̆ brui brơi, brơi hăm thâo. Pơ anai rĭm hrơi mơ̆ kơ lĕ anai hơi lĕ đăm brui ča, đăm mơtiah ča, ƀuôn sang hŏ, mă lư hŏ, mă ju hŏ, tiah arăng ngă kơ mơi, mơi lŏn lơngit lĕ mơak mơi či brui ƀơ̆ng huă. Hlăk mơ̆n drŏng asah anai mơ̆ ngă ƀơ̆ng anai hơi. Drŏng ñu lĕ. Ñu lĕ, lĕ rai kơ ta kơ. Mơi kơ lĕ, anai lĕ ƀuôn sang ayŏng adơi ah. Arăng khăt đưm lơ̆m mơ̆ mơdiăng lĕ mơ̆ lơmang lăm dông, mơi kơ čim brui hlâo mơ̆, hơi kơ arăng mông kơ ča čĕ hơi. Mơi yơh, ayŏng adơi ƀuôn sang. Anai hơi lĕ kơ mơi kơ mơi kơ ƀu brui hlơi lĕ Yuan anai ngă kơ hơi, anai Yuan pơdjai hơi lah. Anai mơi kơ lĕ Yuan, Yuan mơi kơ lĕ brui pơ tơ, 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 mơnăn hă ƀu thâo yơh. Yuan anai ngă kơ ta mă lŏn ala ta pơdjai ta met wa khua mơduôn ta mă lŏn, lŏn mơnơ̆ng kơm tâo ta, kăn areng ta. Lŏn ala ta, mơnuih mơnam ta ngă hmam tê krư̆ kơdal. Mơi kơ anŏ mơtiah đĭ, mơi kơ lĕ đĭ anŭn, anŭn lu mơ̆ hơi čong, lĕ, lĕ rai kơ mơi kơ dơ̆ng. Pơdjai kơ mơi kơ bruă anai, pơdjai kơ mơi kơ bruă adih. Yua kơ mơi kơ ƀuh Yuan, Yuan ngă kơ ta hrup anŭn anai. Ta mơ̆ lĕ hrup anŭn. Tơdah mơ̆ Yuan ngă pơ ta anŭn, anai ta mơ̆ thâo ƀuh mơ̆ anai. Anai ta mơ̆ thâo krăp Kampuchia, anai mơ̆ thâo krăp Thái. Ta anai mơ̆ thâo krăp čar Mi. Anai lĕ lŏn lơngit lĕ mơak yua čar Kampuchia, yua čar Thái anai. Anai ta mơ̆ đuaĭ hyu. Lĕ lŏn mơak, lŏn lơngit lĕ mơak. Anai tơlơi đaŏ ĕp lĕ mơ̆ng anŏ, mơ̆ng anŏ lơ 1 blan 1 anai. Lu kơ ƀuh. Tiah mơ̆ kâo ƀu čang lĕ đĭ ôh, tiah kâo, kâo mơit anai ƀơi. Tơm dram gơnam mơi, mơi mơ̆ mă mơ̆ng anŭn. Kâo pia anai abih. Mơit, mơit ƀơi UN. Tơlơi anŭn ta, tơlơi huĭ lĕ pap kơ ană plơi pla ƀuôn sang ta. Anŭn yơh. Đa lu anŏ ta lĕ anŭn arăng lĕ xuyên tạc. Lĕ ƀlŏr ñu lĕ. Lĕ ƀlŏr. Mơi brơi ană ƀuôn sang pia rai anŭn, ană ƀuôn sang ta ayŏng adơi ñu brơi rai mơ̆ng dih anŭn mơi mơit. Mơi mơit brơi, brơi UN Liên Hợp Quốc dơ̆ng thâo. Brơi UN Liên Hợp Quốc dơ̆ng ƀuh. Anŭn yơh. Tiah mơi lĕ mơi anai hơi lĕ mơi xuyên tạc. Lĕ ƀlŏr. Lĕ ƀlŏr. Anai mơi čĕ. Tiah lĕ djŏp mơnơ̆ng ta hră mơnơ̆ng hơget, tiah hơi mă ƀuôn sang krư̆ hmam dih, tiah lĕ ngă kơ ƀuôn sang đĭ dih klŏng lian, tiah ngă mă kơm tâo mơi, hơi phă, phă mơtâo mơi, sŭk čuah mơi, tiah mơi, mơi mơit, mơi dưm rup, dưm anŏ, mơi ƀuh, mơi, mơi hmâo, mơi đánh vị anŭn mơ̆ng anai anŭn. Anŭn yơh. Mơi mơit. Anai ƀơi UN, brơi UN ƀuh. Anŭn kơh. Tiah lĕ mơi, lĕ mơi xuyên tạc tơ. Mơi lĕ mơi xuyên tạc. Mơi, mơi tơm xuyên tạc tơ. Tui lĕ rup atâo anŭn ƀuh. Atâo lĕ tơ̆ kŏ anŭn lĕ hua prăk pơngiao, ñu lĕ ta xuyên tạc. Ñu lĕ ta xuyên tạc. Tui ta xuyên tạc sĭt ta hmâo mơ̆ng ană ƀuôn sang ta brơi, ƀing ñu brơi. Ƀing ñu sa yơh brơi. Či lĕ đưm đă hlâo lu mơnuih kơ đa lăng bình luận arăng lĕ biă mă, arăng lĕ ti biă mă, mơ̆ biă mă mơ̆n. Yua kơ đưm đă hlâo ơi yă met wa khua mơduôn ta lĕ. Ñu djă jrao, djă jrao. Ka hmâo tơlơi đaŏ. Djăp kring, lĕ hlơi ană Jrai anŭn thâo tơlơi anai. Rơhung hmâo biă, yang sat hmâo biă, ƀu djơ̆ hmâo biă ôh. Ƀu djơ̆ ƀlŏr hmâo sĭt. Anŭn, anai jang kâo brơi tơ̆ng kâo lĕ. Abih bang ƀơi lŏn ala rŏng pa dih anŭn. Dih wơ̆t ƀơi čar mơ̆ hing samơ̆ yua hĭ thiam. Hĭ thiam, hĭ thiam arăng eo, dih trik kơ yŭ dih. Blah hăng cách mạng anai đưm hlâo lĕ, cách mạng thâo mơ̆ blah ñu, ñu yua hăng jrao ƀơi anŭn. Kơ cách mạng pơnah ñu, ƀu thâo djơ̆. Truh mŏ ñu, cách mạng plư mŏ ñu yơh. Mŏ ñu anai buah mă anŏ eng čơlăm mrâo tơkeng anŭn. Anŭn kơ mơ̆ mă ñu. Mơ̆ mă ñu anai lĕ. Mơ̆ mă hĭ thiam lĕ anŭn. Cách mạng mă phao ñu pơnah, thâo djơ̆. Čoh ƀăng ƀluh lĕ anŭn, plĕ ƀăng ƀluh lĕ anŭn. Pơnah tih tih thâo djơ̆. Anai ñu lĕ hơčang pơnah kơ mă phao kơ anŭn lĕ. Mih mă phao ñu mơ̆ pơnah djơ̆ mơji ñu. Anai mơ̆n tih đĭ YouTube brơi abih bang met wa khŏm tuan mơ̆ng đưm đă đă hlâo dih. Anŭn djă jrao gun anai anŭn. Đa ƀu thâo kăm lĕ jing hông, đa jing mông, đa jing lŭk ta yơh. Đưm hlâo anŭn mơ̆n brơi kơ anŭn yang tơi. Tơ mơ̆n mơ̆n brơi wĭt kơ anŭn, yua ta lĕ yua kơ ñu lĕ ta xuyên tạc anai dih, arăng brơi rai ta tơm dih đĭ. Tơ anai lĕ djăp mơnơ̆ng ta anŭn ƀing gŏp mơ̆n tơ mơ̆ abih anŭn. Mơ̆ abih anŭn. Mơ̆ pơčem dih tơ, pơčem thơ đĭ tơ yang tơi. Mơ̆ tơm anŭn dih hră, hră mơar, hră anŭn ƀing Yuan klin ngă kơ ană ƀôn sang plơi pla ta dih mă phă mơtâo keo čuah lŏn ala ta anŭn. Mơ̆ čem ĭt, ƀing UN, ƀing UN ƀuh klă, ƀuh sĭt. Anai mơ̆ tơm anŭn mơ̆ tơlơi lĕ anai mơ̆ thơ anai čang kơ thâo abih bang ană plơi pla ƀôn sang thâo răng. Đăm lĕ put, Yuan. Yuan ană plư ta, ană pơčơlah ta, ană mơkah ană phe djoi, mơkah ană phe phung ta. Yuan pơđar ta. Đa đơ ƀing anŭn ngă sô Yuan anŭn, ai kơ gơ̆m ngă. Anai tăm thâo lĕ. Lu mơ̆ arăng pơdjik rai. Yua ñu lĕ kơ sar anŭn anai mơnŏ anai mơ̆ ñu, ñu dŭng ih tơ ngă. Lĕ abih bang bruă. Ñu chống đối, ñu lĕ ba bốn đối tượng ƀơi dih ñu lĕ. Mă lư kơ sar anŭn. Ñu lĕ Thanh, mă Sơn, ñu lĕ. Ñu lĕ bốn đối tượng, mơ̆ hmâo tơm đối tượng ñu. Mơ̆ hrăm mơ̆ jing ñu đối tượng, mơ̆ ñu ngă kơ lŏn ala mơ̆. Pơkrư̆ pơdjai ană met wa khŏm tuan mơ̆. Tơ jong mơ̆n, tơ mơ̆n ƀôn sang mơ̆. Mơ̆ tơm, mơ̆ tơm đối tượng anai pơm hnĕ ñu ƀơi sang ñu, tơ anai pơčơlah ñu jong tơi ñu, tơ anai ƀơi Hà Nội ñu dih. Ñu anai tơl lŏn ala mơ̆. Ñu anai dŏ mơdơ̆ng sang tơl trŏ anai nong. Tơ hơi lĕ čang kơ mơi mă bằng chứng anai, anai Yuan dŏ ƀơi lŏn ala mơi laih, mơi ƀuh laih. Tar ƀar lŏn ala thâo mơ̆. Ƀuh mơ̆ Yuan dŏ ƀơi lŏn ala mơi. Anŭn mơi mơthơ đĭ ayŏng adơi met wa. Yuan ƀơi lĕ anŭn ƀôn sang ta lĕ. Ƀôn sang ta djik. Tơ mơ̆ mơi thâo yơh, ƀing hơi mơi ƀuh yơh. Thŭn ƀơi rai pă, pă hơi mơneo. Mơi thâo, mơi ƀuh. Tơ mơ̆ mơi kơ pap lah, huĭ lĕ arăng ƀu thâo pap hơi anŭn huĭ. Mơi thâo pap, mơi thâo khăp. Mơi. Thŭn ƀơi rai pă anŭn. Hơi kơ djik kơ mơi tơ mơ̆, mơi thâo mơ̆, hơi kơ ană plơi pla ƀôn sang mơi mơ̆. Tơm thŭn ƀơi rai pă lĕ jang lĕ lăng tơ nor, jang nor tơ tơ lăng anŭn. Yơh, yơh. Hơi thâo anŭn, hơi ƀuh anŭn. Mơ̆ng anai anŭn mơ̆ kơ hơi lĕ mơ̆ kơ thâo, ƀu Yuan lĕ anai, lĕ kơ met wa thŭn, tơ brơi tơm dih. Ñu anai ñu lĕ. Anŭn hơi đăm blah mơ̆ anai, mơi phao mơ̆, stang mơ̆, dih par mơ̆, anŭn mơ̆. Yua ta anai pơblah ñu dih. Hơpin ta anai tui anai phao ta ƀơi Hà Nội dih, ƀơi Sài Gòn dih lĕ. Phao kơ ta mơ̆, ta mơ̆ phao. Ñu hơi anai mă lŏn ala ta, anai čuh ta, anai ngă kơ ta. Mơ̆ čang blah, ta mơ̆ blah, ƀu lơ̆m blah đơm mơ̆ng sui lĕ. Anŭn yơh. Tơ mơ̆ kơ đuaĭ đuaĭ mơi kơ anai. Pin mơ̆ kơ dŏ pơblah ñu hơi. Mơ̆ kơ đuaĭ mơ̆ lah mơi kơ lah. Lĕ mơ̆ kơ lĕ, lĕ mơ̆ kơ anŭn đối tượng lĕ, lĕ ñu lĕ mơ̆ mơi kơ lah. Phản động ñu lĕ. Phản động lĕ ñu lĕ lah. Hơpin mơi anai tơm pơblah ñu, tơm mơ̆ anai pơsua, pơhnĕ mơ̆ kơ ñu hơi. Mơ̆ kơ đuaĭ kơ ñu hơi mơ̆ lah. Hơi ƀuh anai ƀôn sang, tơ mơ̆n ƀôn sang. Hơi lĕ kơ mơi kơ. Tơlơi anŭn kâo ƀuh duah kơ abih bang ayŏng adơi met wa ta thâo plih, thâo pơmĭn. Ta truh Jrai ta. Thŭn ƀơi rai pă lŏn ngê tlem ak hĭ. Ơi adai thâo khăp, thâo pap, thâo pơmlih tơ ñu. Lŏn hăm nao, đuaĭ tơ Yuan, Yuan pơdjai hơi lah. Ăt tam lĕ. Ăt tam lah. Pă hăm nao. Hmâo lŏn nao, đuaĭ tơ Yuan pin dia trah kơtăk Yuan. Trah kơtăk ană Jrai ƀai, ană Đêga lah. Ƀu ƀă khô lĕ anai ñu lĕ. Pơblah hăng Mi, blah hăng Prang mơ̆ đưm đă ră hlâo ñu lĕ giải phóng dân tộc anŭn kơ ñu lĕ. Pin mơ̆ hăng giải phóng người Kinh. Hmâo lah, ñu lĕ giải phóng dân tộc ñu lĕ. Ơ, ƀe lịch sử dih lĕ, anŭn ƀă khô anŭn kơ kĕt mơ̆ng đưm đă ră hlâo ih. Pơblah mơ̆ng ƀai mlam lŏn lĕ ngê tlem ak anŭn. Một nghìn anŭn, 1975. 1964 ih, 64 ih. 1975 ñu giải phóng. Hơi ĕp lăng wĕ, anŭn ñu trŭn anŭn ñu lĕ, lĕ ngê anŭn. Lĕ giải phóng anŭn. Hơi lĕ giải phóng người Kinh hă, hơi mơ̆ lĕ. Giải phóng Hà Nội hă, giải phóng Sài Gòn hă. Ñu lĕ giải phóng dân tộc, ñu lĕ. Dân tộc anŭn lah, ta lĕ dân tộc lah. Lĕ čung abih bang lah. Anŭn yơh. Anai ñu tơ lĕ lĕ ngê, lĕ ngê tlem ak lĕ ñu mă lŏn ala ta pơdjai ta lĕ. Pơlam hĭ ta dân tộc lĕ. Ñu hơi yơh, ih ƀuh, người Kinh. Ñu ră người bản địa ñu ngă. Người bản địa, ih ƀuh yơh. Lĕ anŭn ayŏng adơi. Mơ̆ kơ lĕ anŭn hơi mơ̆, mơi kơ bruă mơi kơ ngă yơh ayŏng adơi mơi kơ. Anŭn yơh. Mơ̆ kơ rai tơ anai anai mơ̆ kơ ngă. Mơ̆ huă soi kruh, huă soi kruh, ƀuh đĭ rai mơ̆ng adơi ôh. Yua kơ ƀuh Yuan ngă kơ mơi anŭn, mơ̆ kruh đĭ, mơ̆ mơtiah đĭ. Yơh. Tơ lĕ Yuan tơ mơ̆ ngă anŭn kâo thâo krăl lah. Yơh, yơh. Kâo lĕ kâo thâo krăl, kâo thâo ƀuh ôh. Dua tlâo dơ̆ng Yuan arăng ƀu mă krư̆, mă čăm piêng, ƀu mă mơi, ƀu eo. Anai thâo ƀuh Thái Lan lĕ. Anŭn yơh. Tơlơi anŭn ayŏng adơi met wa. Khŏm pơmĭn wĭt, khŏm pơđing wĭt. Dua tlâo dơ̆ng ayŏng adơi ƀơi Thái Lan ăt mơsĕ mơ̆n, kâo dŏ ƀuh dŏ pơsem. Đa ayŏng adơi đa mơnuih rai, tơdah lĕ đa mơ̆ng sui. Lĕ truh pơ Thái Lan ăt dŏ ngă kơnŏ mơ̆n, kâo dŏ ƀuh mơñen. Gih kơdih kâo ăt lĕ truh mơ̆n. Pô anŭn kâo ƀuh leh, kâo thâo abih yơh. Tơdah dŏ tơnai lĕ kâo dŏ tơnai tơdah Ơi Adai dŏ brơi kâo mơ̆n hĭ tơlơi hiam rơjăm suaih pral. Kâo pơ̆i tơpă mơ̆n. Hơi khŏm răng bĕ. Anŭn yơh. Bưp hlơi, huĭ lĕ bưp tơm ơi anai, huĭ kâo huĭ mơ̆ng anai kâo mơ̆ tơlơi khăp tơlơi pap bĕ. Ƀơi kâo pơyă tơ kơdih lĕ. Huĭ hrăp mơ̆ anŭn đĕ anŭn tlih. Kâo lĕ anŭn hơi thâo anŭn. Tơdah lĕ kâo thâo pơ̆i mơdơ̆p lơ̆m. Ƀu mơ̆ thâo mơdơ̆p ôh. Yơh. Tơlơi anŭn kâo ƀuh tơ, ƀing met wa kâo dŏ mơčar Thái, thâo mơ̆ kâo tơlơi gŏp, tơlơi čuh lŏm, thâo ƀing ană rai, kring ană rai. Anŭn yơh. Anŭn ta ƀuh ƀing anai lĕ pô lĕ pô dih kơ Yuan, pô lĕ pô dih kơ Yuan. Tơdah ta lĕ ta thâo mơ̆ ta ƀu nao ƀu ngă ôh. Ƀu ngă ôh. Ta kreh ta đuaĭ kơdơ̆p. Anŭn yơh. Anŭn, tơlơi anŭn kâo dŏ ƀuh dŏ sem, dŏ lăng. Lĕ pô anai ƀu djơ̆ ôh lah, pô anŭn lĕ djơ̆, pô adih ƀu djơ̆ lah, đuaĭ tui kâo. Đuaĭ tui tam, tam mŭt klum hĭ biăn anŭn. Đih pê thi anŭn, đuaĭ kơdơ̆p hĭ anŭn, lui wĕ, anŭn, hlơi anai ngă bruă kơ ta. Anŭn yơh. Ih ƀu dêh truh ƀơi Thái anai, ƀu čung ngă bruă anŭn, ih tơmô prăk, ih čem tông, ih tơguan Ơi Adai plĕ brơi soi kơ ih. Ƀing ta. Ta anŭn mơ̆ tlih mơ̆. Ta mơ̆ yua kơ ƀuh yua kâo mơ̆ arăng brơi. Anŭn yơh. Yua lĕ ta dŏ đih tông mơ̆ lĕ, ơi anai tơnap, ơi anai kơƀah, ơi anai gơ̆m ruă ih. Ta ruă, ta kơ ƀuh kơ arăng thâo. Ta lơpa, ta eo kơ arăng mơ̆. Ok. Tơlơi anŭn ayŏng adơi met wa khŏm dŏ tui ayŏng adơi met wa. Bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang hlâo čih tui ayŏng adơi kơmơi, mơ̆ mơnit mông ƀai pơdŏng lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi Jrai New Free grăp hrơi mông thơ tar ƀar anih ta ƀuh plơi. Bơni abih bang.